Khulumkha jotono, ani mung Dosoram Tripura. Ani para khe Saya Kumar Wajapara, post office PS Samunu, Dolai Tripura. Gothona khe haise, ang je tabuk news channel ma phaimani, ani tamhin ani family, ani logisong Momota Rani Tripura, bo goto 2021 ni simi kobor kobor hinwi bosoro 1.5 mas, 2 mas, omo hai khe 2000 tabuk 26 obdi, omo khai kobor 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 hinwi tongmang tongmang, bosor ki bosor ani nok hok jaga jobin pharwi bono naiwi hamwi taibo omo hai omo hai je kobor hinwi ekdin karitwi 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 khe last muhurte khe thangnai 17 tarik, 17 tarik 6 mas 2026 budbar ni salo khe horo 2ta somoyo bo tamhin nokni ani bwkrajwk songni nokni nokhorwi thangkha. Ani bwkrajwk songni nogo thwi tongmani se bo aroni kharwi thangkha. Kharwi thangmani pore khe tamo wngkha chwng yang yang rutungma pore khe chwng Samunu PS o GD entry khaikha. A GD entry khaimani pore khe Samunu PS ni je OC babu saka je location rok bono mane saka Komolpur. Aboni pore khe chwng rututwi rututwi last khe thai mankha kobor kobor hinjakmale last muhurte khe bo chwlani kobor se wng thangsio. Bwsa maktham ni buma Momota Rani Tripura. Masa class 10 o porio, masa bwrwi bwsa class 9 o porio, masa ani logi tongnai tabuk bwsa jotoni kusu abo class 5 o porio. Bwsa maktham yakarwi se bo tabuk tamhin chwla yakarwi se, chwla kwrwi hinwi sagwi se tabuk khe kobor le chwlani kobor se wng thangsio. Tamhinba bo tabuk kaisa chwlani nogo Komolpur, Manik Bandar, West Lambusora, parani mung khe, chwlani mung khe Poromjit Debbarma, bupha khe agio mane electric service, buphani bumung khe thwijak kintu Surendra Debbarma, emne bono a parani borok khe ringo Mangkrai Mangkrai hinwi. Aro thangwi ani bihik logisong Momota Rani Tripura hinwi, Momota Rani Tripura hinwi sali aro bini bwsa kwrwi chwla kwrwi hinwi Sanjana Tripura ang Khowai ni se hinwi sagwi aro thangwi aro chwla kaijagwi tongkha. Kobor hinkhe bo aswk din aswk porphit je ano joto rang puisa surwi jaga jobin pharwi bahai khe bo tabuk chwla nai mankha a kobor. Aboni bagwi a je gothonano todonto khaiwi a elakani borok, a parani borok bono je Momota Rani Sanjana hinwi rup karwi tongmani aro chwla kwrwi hinwi thangwi ta Poromjit Debbarma nai tongmani abono todonto khaiwi naiwi tabuk FPC ni o tamhin ani bwsa chwla masa tabuk je maidomini form fill up khainani test porikha rwnani aro bo a Sanjana hinwi je Momota Tripura Sanjana hinwi thanai aro sim bo twlang thangjak bo. A sim tabuk maya hinkhe bwsa masa tabuk bini life bo nosto wngnai wngkha. Tamo khe OTP number nango aro. Aboni bagwi a bwrwino je mane kaisa songsar yakagwi omo hai khe bo borok durgotona khlai kwlangwi tai kaisa songsar thai hamani abo kintu elakani proti khe onnai kwlaio. Bahai khe hinba karon bini family tongwi bwsa tongwi bwsa makthani buma wngwi bo bwsa kotor kotor sikla sikla sogwi bono bwsa kwrwi chwla kwrwi hinwi thangwi tai kaisani elaka o thangwi bumung pharwi Sanjana Tripura, Momota Tripura se Sanjana Tripura wng thangkha aro thangwi. Bini nok Samunu bazar tongma se Khowai wng thangkha. Abo twiwi tabuk bo aro thangwi omo hai khe thangwi hamjwk kakha. Aboni bagwi je a elaka tongnairok bono kisa nukha hinkhe anoni todonto khaiwi chwngno chini yapharo yaphar rwnani bagwi hai khe bo Komolpur PS eba Samunu PS o hand over khainani bagwi bono chwng ani contact number wngkha 9362248303. O number o sawi kisa chini yago tisa rwna bagwi ang a Manik Bandar elakani ba a West Lembusora parani borokni proti onurodh khaio je bono romwi je khepano chini yago yapharna bagwi. Aswkno sawi ani kok orono pairwkha. Iko omo bwsa tabuk sanai khoknwi khoktam bumani khatangjakmani. Ang bono thik khe khatang khe ba nok kwrwi.